بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، ما زلنا في مواصلة هذه المذاكرة وهذه المدارسة في هذا الكتاب في الآداب والسلوك لمؤلفه حفظه الله تعالى، الكتاب المسمى بصحيح الآداب الإسلامية. ونحن اليوم في الباب 23، حيث قال المؤلف رحمه الله تعالى: الأدب مع الوالدين. ونقول: وبالله تعالى التوفيق. Hara en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hara hiɗen yiɗi jokkitaade ndee ɗoo dursannde nde wonɗen dursidude e ɗee ɗoo defte, ɓee ɗoo karamokooɓe moƴƴuɓe ɗe mooɓani en fii ndaarugol no moƴƴiren enen kadi, bismillahi ta'ala. No jeyaa e deftere ɓurnde moƴƴude ko winndaa kon e ko yondiri e suluuku e aadaabu e oo ɗoo asr, ɓee ɗoo wuuridaaɓe. Ndee ɗoo deftere wi'eteende Sahihul Aadabil Islamiyya li Sheikh Wahid ibn Abdissalam Bali, hafidahullahu ta'ala, nde tawnoo ɓe shartinii e hoore maɓɓe, ألا يورد في الكتاب جملة إلا حديثا صحيحا أو حسنا محتجا به. Ɓe maaki, ɓe ardintaa e deftere nden, ɓe addataa e mayre sinaa hadiis selluɗo, maa ɗun moƴƴuɗo, labaaɗo, waawaaɗo dallinoreede e damal ngal ɓe addi ngal hadiis on e muuɗun. Haray ɗun ɗon fow ko faale yo julɗo on eto ngurndan makko ɗan fow rewa e batte ngurndan Nelaaɗo ɗan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hannde ka damal 23ɓal, ko wonɗen janngude ko al adabu ma'al walidayn. Neediiji ɗin ka Islaam, hakkunde ɓiɗɗo jibinaaɗo on e mawɓe makko jibinɓe mo, dankii mo, darii fii makko haa o anndi hoore makko, haa o watti yi'ude faale, o watti anndude ko welata mo e ko mettata mo. Ko honɗun o haani daraade yoɓira ɓee ɗoo? Ko honno o dankortoo ɓee ɗoo? Ko waɗi ɓiɗɗo yi'uɗo weli ɗun woo, haray ko neene e baaba darii fii muuɗun, si ɓe acciduno e makko e hoore makko ɲande goo, hay gooto yi'ataano mo maa wanaa fii welee mo. Haray dankagol ɓee ɗoo mawɓe e weltanagol ɓe moƴƴere nde ɓe waɗi nden, hino lanndii wattugol hakkil e ngal ɗoo damal, hingal ɗetti dame 12. Ɓe maaki: الأول، إن من الآداب مع الوالدين الشكر للوالدين. E woni weltanagol mawɓe ɓen ɗiɗo e ko ɓe waɗan maa kon, hara a dullanaali ɓe, a ƴagganaali ɓe. ثانيا، لين القول لهما, woni newingol konngol ngol wondude e maɓɓe, والتأدب عند مخاطبتهما, e ne'agol ka yewtudugol e maɓɓe, labina konnguɗi ɗin. ثالثا, tammun ɗun no jeyaa e neediiji mawɓe ɓen, hakkunde maa e maɓɓe no haanɗaa ne'atorde, ألا يسافر إلا بإذنهما, ko nde ɓiɗɗo on settataako yaha si wonaa hara neene makko e baaba en makko, o wayni ɓe, ɓe newnani mo, ɓe welaa ɗun. En aroy e yi'ugol ɗun ko honno wonirta. رابعا, woni عدم التعرض لسخطهما. Julɗo on ko yo rento weeɓitanagol ko tikkinta mawɓe makko ɓen, o rento ɗun. So o anndii huunde welataa ɓe maa tikkinay ɓe, o rento wonugol ɗon. خامسا, jowaɓun ɗun woni خدمتهما, ko kurkanagol ɓe, yanganoo ɓe, wallitoo ɓe, okkora ɓe. No jeyaa e neediiji ɗin wondude e maɓɓe. سادسا، الدعاء لهما, toranagol ɓe, بعد موتهما, ɓaawo nde ɓe feƴƴini, والاستغفار لهما, e insinanagol ɓe e ko yani kon e maɓɓe immorde e raɓɓinɗinaare e bakkaatu. سابعا، أن تتصدق عنهما بعد موتهما, e nde sakkantoɗaa ɓe ɓaawo nde ɓe feƴƴini, ko honɗun e sadaka ɓuri moƴƴude ko ɓe waɗante e ko honno ɗun waɗirtee, aroya yeeso seeɗa, bismillah. ثامنا, jeetataɓun ɗun woni, أن يصل المسلم, ko nde julɗo on jokkoto, أقاربه, siɓɓe mawɓe makko ɓen, وأصدقاءهما, e weldiɓɓe njaatigiiɓe mawɓe makko ɓen, o waɗa ɗun بعد موتها, ɓaawo nde mawɓe makko ɓen feƴƴini. تاسعا, no jeyaa e neediiji ɗin e haqqeeji mawɓe ɓen e dow ɓiɗɗo on, زيارة قبريهما, juuroyagol mo qaburuuji maɓɓe ɗin si ɓe attike mo, بعد موتهما, ɓaawo nde ɓe feƴƴini. عاشرا, sappaɓun ɗun woni عدم مناداة الأب, no jeyaa e neediiji ɗin anngal noddirgol mawɗo muuɗun on, neene muuɗun maa ɗun baaba mu'un, الأب أو الأم, jeyaaka e needi noddirgol ɓe باسميهما, inɗe maɓɓe ɗen, jammita ɓe. Jeyaaka e needi Islaam. الحادي عشر, 11ɓun ɗun, no jeyaa e neediiji ɗin, عدم الانتساب لغير الوالدين, dagataako nde neɗɗo on askinkinnotoo, o dambitoo, hara naa e neene makko e baaben makko. Haanaa ka o acca neene makko e baaba en makko, o dambitoo e woɓɓe go'o. En aroy e yi'ugol ngal damal. الثاني عشر والأخير, damal 12ɓal ngal e sakkitiingal ngal ka آداب مع الوالدين, woni ألا يتسبب في شتمهما, ko yo eto hara o wonaali sabu yennugol ɓe. Ko waɗi kan kanko on tigiri yo yennu ɓe, ko piiji ɗi haqqille waawataa miijaade, wi'ugol neɗɗo fewta e mawɗo mun yenna mo, maa yenna e mawɗo mun hawsi fewtaa mo. Ɗun ɗon kan fayda neɗɗo wi'ataake taa yennu mawɗo maa, haqqille no feƴƴi ɗun. Kono neɗɗo on wi'ete wata o wonu kadi sabu mawɗo makko on yenne. Ko honno ɗun wonirta? En aroya yi'ugol ɗun ka damal, bi maanaa damal ngal gasi ɗon. Haray ko ɗee ɗoo dame 12 ɓe wallinani en ko dankoren mawɓe meɗen ɓen. Hino tanƴinaa ka si ngurndan juutii ka ɓiɓɓe ɓen kadi dankoroyoo en non. Ko waɗi ko waɗanɗaa mawɗo maaɗa woo ko njoddi, ko bi maanaa ko ñamaande a hettoyay, ko الدين كما تدين تدان. Ko waɗanɗaa ɓe woo ko ɗun ɓiɓɓe maa ɓen kadi waɗanay ma بإذن الله تعالى. Hiɗen toro yo Allah سبحانه وتعالى moƴƴin alhaaliiji ɗin, o moƴƴina battaneeji ɗin, o arkisa en neediiji ko wuuriren. Si en artii الأدب مع الوالدين, الباب الأول woni الشكر للوالدين, woni weltanagol mawɓe ɓen ɗiɗo. Weltanagol mawɓe muuɗum ɓen ɗiɗo e ko ɓe waɗani ɗum kon e anngal dullangol ɓe. Jawmi men تبارك وتعالى ɗum waɗi, o wi'i e Suuratu Luqmaan, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير." Jalla wa ala o wi'i, "ووصينا الإنسان", men wasiike, men yamiri neɗɗo on, "بوالديه", men wi'i mo neene makko e baaba en makko, men wasiike mo yo waɗan ɓe moƴƴere ko waɗi. "حملته", sowike mo, "أمه", neene makko, "وهنا", e lo'ere, "على وهن", e dow lo'ere. Sonnaajo si sowike, lo'ere makko nden ɓeydoto fanni maa o jibinaali, o yaataa haa o wi'a ko hannde sitti hanki. Ñannde woo haray no ɓurti, ko وهنا على وهن. Tawi kadi sowagol mo ngol, e jibingol mo ngol, e muyningol mo ngol, e entugol mo ngol, ɗum woni "وفصاله في عامين", woni e nder lebbi, bi maanaa e nder duuɓi 2. Rondaniiɗo man oo ɗoo sonja, ndee ɗoo tampere fow e nder duuɓi 2, hara ko gila ɗon o fuɗɗotoo non yanganaade ma yangi kin, on ɗon Joomi men wi'i, "أن اشكر لي", mi yamirii ma, yettan e ko mi waɗan maa kon, "ولوالديك", neene maa e baaba en maaɗa, weltano ɓe kamɓe kadi e ko ɓe waɗan maa kon. Ko waɗi faamaa, "إلي", ka an ga tun woni "المصير", ruttorde nden, ko ɗoo tun woni ko artirton. روى البخاري في الأدب المفرد بسند صحيح عن سعيد بن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: سمعت أبي يحدث أنه شهد ابن عمر ورجل يماني يطوف بالبيت، حمل أمه وراء ظهره يقول: إني لها بعيرها المظلل، إن أذعرت ركابها لم أذعر ما حملت وأرضعتني أكثر، الله ربي ذو الجلال الأكبر. ثم قال: يا ابن عمر، أتراني جزيتها؟ قال: لا، ولا بزفرة واحدة. ثم طاف ابن عمر فأتى المقام فصلى ركعتين ثم قال: يا ابن أبي موسى، إن كل ركعتين تكفران ما أمامهما. Haray oo ɗoo hadis mo Imaamul Bukhari filli fil Adabil Mufrad, Al Adabul Mufrad ghayru sahih. Wanaa deftere nde ɓe inni nden Sahihul Bukhari, nde ɗoo hino serti e nden, nde ɗoo ko kitaabu adab. Nde waɗɗinannde nde Imaamul Bukhari waɗɗinori nden ka As-Sahih, ɓe waɗɗinoraali ɗum ɗon ka Al Adabul Mufrad. Imaamul Bukhari ɓe fillike ka Al Adabul Mufrad bi sanadin sahih, tuuginannde nden no selli. Hino ɗetta an Sa'id e oo ɗoo wi'eteeɗo Ibnu Abi Burda bun Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Qaala, o wi'i, sami'tu, o nani, mi nani abi, baaba en an woni Abi Musa al-Ash'ari, yuhaddithu, himo yewta, annahu, wondema, shahida, o tawaama, o seedike Ibna Umar, wa rajulun, e gorko gooto, yamaniyun, mo tawata ko yamaniyankeejo, yatuufu, himo wango, bil bayti, ka suudu Kaaba, tawi hamala, o bambi, ummahu, neene makko, wara'a dhahrihi, ka ɓaawo ceeci makko, himo bambi ɓe e wangagol ngol fow, yaqulu, himo wi'a, inni, min dey, laha, wonande neene an hande, ba'iruha, ko min woni ngelooba makko mban, almudallalu, eltaamba man, ko min o waɗɗi e nder hajju ngun. In ud'irat, si tawii gelooɗi ɗin cahinaama, maƴinaama, rikaabuha, mbaɗɗateeri muuɗum ndin, min on si mi maƴinaama, lam ud'ar, mi ɗenƴataa ko mi maƴintaake. Bi maanaa ko kinaaya, ngelooba mban hino waɗa siggi ragga, si tawii mba pooɗanaama hirke ɗen noone pooɗugol, mba wippita, mba yeƴa yeƴannde muusunde waɗɗiiɗo mba on. O wi'i, min non, neenan hino deeƴi e ɓaawo an ngon, mi yeƴataa ɓe, mi lorrataa ɓe, mi ɓittintaa ɓe. Miɗo deeƴi, bi maanaa ɓuri mbaɗɗateeri bi maanaa waɗɗaandi. O wi'i non, yabna Umar, haray ma hamalat, ko rondi kon, wa arda'atni, muyninimmi neene an, aktharu, ɓuri ɗuuɗude ko mi waɗani ɓe kon hande. Miɗo andi ɗum. Miɗo jaɓi kadi Allahu Rabbi Dhul Jalalil Akbar. Miɗo jaɓi Allahu on ko on woni Rabbi Joomi an. Dhul Jalali, kanko woni Jom Mangu, Al Akbaru, kanko ɓuri mawnude, miɗo jaɓi ɗum. Thumma qala, onsay gorko Al Yamaniyu on, o wi'ani Ibnu Umar, yabna Umar, ko yo ɓiɗɗo Umar. Aturani jazaytuha, ene e ko mi waɗani neene an ɗoo kon bambugol ɓe waɗina ɓe hajju ngun fow ka ɓaawo an hara ɓe seppaali. Aturani, hiɗa yi'i lan, ɗa haynorii lan wondema jazaytuha, mi yoɓii hande neene an ko waɗanimmi kon fow gila ɓe jibinimmi? Qala Ibnu Umar, inni la, a yoɓaali neene maaɗa wala bi zafratin wahida. Wanaa ŋatande wootere muusunooɗo ɓe ñande ɓe jibinay ma yoɓuɗaa ɓe tawo. Ko sowaa kon wowlaaka, muyningol ngol wowlaaka, dankagol ngol wowlaaka, bi maanaa ɗum ɗon fow wowlaaka. Wo ŋata ko muusunoo mo kon feende o jibinay ma, a yoɓaali mo gooto e ɗin ɗon ŋataaji tawo. Summa onsay taafa, wangi Ibnu Umar, fata o ari al-maqam, maqamu Ibrahim, fa salla, o juuli ɗon rakatayni darɗe ɗiɗi. Summa qala, ɓaawo ɗum o wi'i, yabna Abi Musa, ko an yo ɓiɗɗo Abi Musa al-Ash'ari, inna kulla rakatayni, kala darɗe ɗiɗi juulaaɗe e oo ɗoo nokku, tukaffiraani, ɗi yaafoto, ma amamahuma, bakkatuuji wontirɗi yeeso muuɗum ɗin. Haray ngal ɗoo damal, ko ngal hollata en ko shukru alwalidayn. Ko waɗi si tawii neɗɗo on waɗaali shukrul walidayn, o waɗataa shukrullahi ta'ala. So o waɗaali shukrullahi wa shukrul walidayni, min baabi awla alla yashkura ahadan. Haray o waawataa yettude gooto. Bi maanaa heddiiɓe ɓen si heɓaali e weltaneede e mantaneede iwrude e makko, haray wata ɗum juhu ɓe. Ko ɗum si tawii karamokoojo gooto, ñande goo himo yuɓɓa konngol hakkunde makko e taalibaajo makko, mo o janni o fuɗɗii ne'irde ganndal tosokun, haa on o woni ganndo, o toowi, o njanɗi. On taalibaajo wonti dartiiɗo, ŋiñoowo, aybinoowo karamoko muuɗum. Ɓayri ɗum yottike mo, karamokoojo on yuɓɓani on taalibaajo konngol heddotoongol, ngol tawata ala mamarri zaman, e nder ko zamanuuji ɗin yawti kon. Ɗum hino fille. Ɓayri ɓe yottinii e makko wondema taalibaajo maa on jooni yat'anu fiika, wa yadhummuka, wa yuqallilu sha'naka. Jooni o innay a jannga, o innay a annda, o innay a faama, himo aybine, mo ɗuyte daraja. Ko honno ɗum woniri? Karamokoojo on inni: "Fa wa ajaban min man rabbaytuhu tiflan ulaqqimuhu bi atrafil binani. Uallimuhu rimayata kulla yawmin فلما اشتد ساعده رماني، وكم علمته نظم القوافي، فلما قال قافية هجاني. Karamokoojo on wi'i, "Accee mo ɗon. On ɗon ko neɗɗo mo mi longiniri ganndal wano neene longinirta ɓiɗɗo sayre, hara ko hoore kolli ɗin heƴata ka nder hunduko makko. Ko paykun mi hendino, ko min longini mo ganndal. Accee mo ɗon. Ko hoore kolli ɗin tawnoo mi longinirta mo, junngo heƴataa e hunduko makko." O wi'i, "Ñannde woo ñannde kadi no wawa si tawii ko min janni mo fampagol. Mi jannu mo fampagol ko paykun haa o njanɗi. Nde juuɗe makko ɗen tiiɗi, o waawi jagaade ndagawal, o fampoo, o fewtinimmi ndagawal makko ngal, o fampii mi. Accee mo ɗon." O wi'i, "Ko min janni on yuɓɓugol gimɗi. Nde mi janni mo haa o waawi gimol ngol, o atti yuɓɓude ngol, ko min o aybini e maggol. Accee mo ɗon." Ko njelo e taalibaaɓe wayni hannde hakkunde mun e karamokooɓe mun? Hada kathir jiddan. Tawa fuɗɗanto ɗum, yaha haa annda, haa waawa seeɗa, si yehii ɓurtoyke arti hannde kadi ya'udduka minal mubtadi'a. Inna anta mubtadi, anta dal, anta hakada wa hakada. O yuɓɓi ngol konngol, o wi'i, "Fawa ajaban mimman rabbaytu tiflan ulaqimuhu bi atrafil binani." O wi'i, "Uallimuhu rimayata kulla yawmin, falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Wa kam allamtuhu nazma alqawafi, falamma qala qafiyatan hajani." O inni wo nde neɗɗo on danka haa waawi, welsindi hannde kadi e dankiiɗo ɗum on. Nde janna haa waawi, yawi jannuɗo ɗum on. Nde eti haa faami, yeggiti wallitiiɗo ɗum on. Neɗɗo haanaa waɗande ɗum ɗo tentinii mawɓe muuɗum ɓen. Ko ɗum si Joomi men wi'i, "Yettan, wacca weltanoɗaa mawɓe maaɗa ɓen. Ko waɗi ko neeɓi woo ka kan artata." Thaniyan, hino jeyaa e neediiji ɗin, liinul qawli lahuma wa ta'addubi inda mukhatabatihima. Newingol konngol ngol e ne'agol ka yewtudugol e mawɓe muuɗum ɓen, hino jeyaa e neediiji ɗin. Qala Allahu ta'ala, Joomi men o wi'i, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan, imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman." Jalla wa ala o wi'i, "Wa qada rabbuka", Joomi ma yamiri, o wasiyike, "alla ta'budu", wata on rew, "illa iyyahu", si wanaa kanko. "Wa bil walidayni", neene e baaba, "ihsanan", waɗanee ɓe moƴƴere. "Imma yablughanna", amma si a wuurii haa yottike, "indaka", ka maaɗa, "al kibara", nayew, "ahaduhuma", gooto e maɓɓe, "aw kilahuma", maa ɓe ɗiɗo non, haray "fala taqul lahuma", wata wi'an ɓe uffin bis, "wala tanharhuma", wata ñaaɗan ɓe, "wa qul lahuma", wowlan ɓe qawlan konngol kariman teddungol. Ko ɗum ɗo woni wasiyee Allahu tabaraka wa ta'ala on hakkunde ɓiɗɗo e mawɗo muuɗum. روى البخاري في الأدب المفرد kadi بسند صحيح عن طيسلة بن مياس قال: قال لي ابن عمر رضي الله عنهما: أتفرق النار وتحب أن تدخل الجنة؟ قلت: إي والله. قال: أحي والدك؟ قلت: عندي أمي. قال: فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر. Imaamul Bukhaari ɓe fillike kadi ka Al Adabul Mufrad, oo ɗoo ɓe ɗetti an Taysalata bun Mayyasin. Qaala, o wi'i, qaala li, wi'anii lan Ibnu Umar radiyallahu anhuma, ene, atafruqu nnaara, an hiɗa huli yiite? Wa tuhibbu an tadkhula aljanna, hiɗa yiɗi naatugol aljanna? Qultu, wi'imi, ii wallah, miɗo yiɗi ɗum, ko non woniri. Ɗum ɗoo ko woondoore, noone woondirgol Aarabuuɓe ɓen. Qaala, o wi'i, Ibnu Umar wi'i, a hayyun waaliduka, mawɗo maaɗa on hino wuuri? Oya wi'i, Taysala o wi'i, qultu, indi ummi, neene an no wuuri, meɗen wondi. Qaala, wi'i, fa wallahi, mi woondirii Allaahu on, law alanta laha, sinno a newinaniino neene maaɗa maa baaba en maaɗa alkalaama konngol hakkunde mooɗon, wa at'amtaha, a ñamminii mo atta'aama ñaametee on, la tadkhulanna aljannata, a naatoyay aljanna, majtanabta alkabaa'ir, ɗon ka pottitiɗaa bakkaatuuji mawɗi ɗin. En yi'ii bakkaatuuji mawɗi ɗin, ko ɗi tuubanteeɗi, golleeji moƴƴi ɗin heefataa bakkaatuuji ñani ɗin, ɗin ɗon ko tuubuubuyee heefata ɗi. Saalisan, No jeyaa e neediiji ɗin, ألا يسافر إلا بإذنهما, ko nde neɗɗo on setataako yaha, si wonaa e duŋayee neene mu'un e baaba en mun hara ɓe newni. ففي الصحيحين عن عبد الله بن عمر أو بن عمرو رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاستأذنه في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. Oo ɗoo hadiis ƴettaaɗo e Abdullahi bun Amr في الصحيحين ka selluɗe ɗiɗi. قال, o wi'i, جاء, ari, رجل, gorko, إلى النبي, faade ka Annabaajo on, صلى الله عليه وآله وسلم, فاستأذنه, o duŋini Nelaaɗo, في الجهاد, yaadugol e maɓɓe ka jihaad. فقال, Nelaaɗo on ɓe maaki, أحي والداك؟ Ene mawɓe maaɗa ɓen ɗiɗo, neene maa e baaben maaɗa no wuuri? قال, suka on wi'i, نعم. Nelaaɗo on ɓe maaki, ففيهما فجاهد. Jihaadi ndi faalaɗaa ndi, yahu waɗaa ndi e maɓɓe. Tinno muññoɗaa, tinno weltinaa ɓe, tinno waɗanaa ɓe ko annduɗaa kon hino ɓuttina ɓernde maɓɓe fanni maa naataali e lunndagol Allaahu tabaaraka wa ta'aala, lunndoo Nelaaɗo on, lunndoo diina kan. Si a tinnike haa heɓii welayee maɓɓe, haray a heɓii jihaadi ɓurndi timmude. كذلك روى مسلم في صحيحه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال: أبايعك على الهجرة والجهاد، أبتغي الأجر من الله. قال: فهل من والديك أحد حي؟ قال: نعم، بل كلاهما. قال: فتبتغي الأجر من الله؟ قال: نعم. قال: فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما. Imaamu Muslim ɓe fillike kadi ka sellunde maɓɓe, hiɓe ƴetti عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال, o wi'i, أقبل, ariino, رجل, gorko, إلى نبي الله, ka Annabaajo Allaahu on, صلى الله عليه وآله وسلم. فقال, o wi'i, أبايعك, mi arii yeeyondirgol e mooɗon Nelaaɗo, على الهجرة, e dow ferugol, mi jaɓii ferugol yaaden, والجهاد, e waɗugol jihaad e laawol Joomi meɗen ngol, أبتغي الأجر من الله, miɗo ɗaɓɓira ɗum baraaji e njoddi ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala. قال, Nelaaɗo on ɓe maaki, فهل من والديك, ene no woodi e mawɓe maaɗa ɓen أحد, gooto, حي, wuuruɗo? قال, gorko on wi'i, نعم، بل كلاهما, neene an e baaben an fow no wuuri. قال, Nelaaɗo on ɓe maaki, فتبتغي الأجر من الله, haray ko wonɗaa yaltirde jokkaa mi e jihaadi ndin, ko baraaji ɗaɓɓoytaa ɗum ka Joomi me'en? قال, o wi'i, نعم. قال, Nelaaɗo on ɓe maaki, awa si ko baraaji ɗaɓɓataa, فارجع, yilto, إلى والديك, ka neene maa e ka baaben maa, فأحسن, labin, صحبتهما, wondugol e maɓɓe ngol, ko baraaji ɗi heɓataa ɗon ɗin ɓuri mawnude ɗi heɓoytaa ko wonɗaa ɗaɓɓoyde ton. إذن, baraaji ɗuuɗuɗi hino woodi e خدمة الوالدين, kurkanagol neene e baaba, hino mari baraaji ɗuuɗuɗi. Allah subhanahu wa ta'ala teddinir en ɗum, waɗa golle ɗen sabu naatir ɗum aljanna. رابعا, hino jeyaa e neediiji ɗin, عدم التعرض لسخطهما. No jeyaa e neediiji ɗin anngal weeɓitanagol daroo wona ka tikkinta ɓe. روى الترمذي وحسنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، يقول، كان يقول: ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن: دعوة المظلوم، ودعوة المسافر، ودعوة الوالد على ولده. Imaamu Tirmidhi ɓe fillike ka jaami'u maɓɓe, hiɓe ɗetti Abi Hurayrata, on ɗon wi'i Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, كان, ɓe laatino, يقول, hiɓe maaka, ثلاث دعوات, toraareeji tati, مستجابات, ko jaabinteeɗi. لهن, ɗin ɗon ɗi jaabinante si ɗi toraama, لا شك فيهن, sikke woo alaa, ɗin ɗon Joomi men jaabinay ɗi. Aranun ɗum woni دعوة المظلوم, toraare tooñaaɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala jaabinay ɗum. ثانيا woni hikki ɗon ودعوة المسافر, setiiɗo wonɗo e hoore laawol. Si torike Allahu tabaraka wa ta'ala, Allahu on jaabinay ɗum, لا شك فيه. ودعوة الوالد على ولده, e toraare ko mawɗo torotoo e dow ɓiɗɗo muuɗum. Karamokooɓe ɓen ɓe waɗii ɗum qayd, أي إذا ظلمه ولو بعقوقه. Si tawii o ƴaggan neene makko e baaba en makko, o uddi ɓernde maɓɓe, o waɗi ko mettata ɓe, hara naa o waɗu ko welata Joomi meɗen, tawi ɗun hino metta ɓe. Si tawi o ƴaggu e maɓɓe, o jaggiti haqqe e maɓɓe, si ɓe torike e dow makko, toraare nden jaaboto. Kono qaydu on ko si tawi ɗun yaadii e tooɲugol ɓe. Wa fi sahihayni, arii kadi ka selluɗe ɗiɗi, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu annahu qaal, watten hakkile oo ɗoo hadiis, wi'eteeɗo hadiisu Jurayjul Aabid, ko non o wi'eteno, kaana rajulan min bani Israil. Qaala, o wi'i, kaana Jurayjun yata'abbadu fi sawma'atin, fa ja'athu ummuhu, qaala Humaydun, fa wasafa lana Abu Rafi'in sifata Abi Hurayrata li sifati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ummahu hina da'atuhu, kayfa ja'alat kaffaha fawqa hajibiha, thumma rafa'at ra'saha ilayhi tad'uhu, fa qalat, ya Jurayj, ana ummuka, kallimni. Fa sadafathu yusalli. Fa qala, Allahumma ummi wa salati. Fakhtara salatahu fa raja'at. Thumma 'adat fi thaniya. Fa qalat, ya Jurayju, ana ummuk, fa kallimni. Qala, Allahumma ummi wa salati. Fakhtara salatahu, fa qalat, Allahumma inna hadha Jurayjun wa huwa ibni wa inni kallamtuhu fa aba an yukallimani. Allahumma fala tumithu hatta turiyahu al-mumisat. Qala, walaw da'at alayhi an yuftan la futin. Qala, wa kana ra'i da'nin ya'wi ila dayrihi. Qala, fa kharajat imra'atun min al-qarya fa waqa'a alayha ar-ra'i fa hamalat fa waladat ghulaman fa qila laha, ma hadha? Qalat, min sahibi hadha ad-dayr. Qala, fa ja'u bi fu'usihim wa masahihim fa nadawhu fa sadafuhu yusalli falam yukallimhum. Qala, fa akhadhu yahdimuna dayrahu, falamma ra'a dhalika nazala ilayhim fa qalu lahu, sal hadhihi. Qala, fa tabassama thumma masaha ra'sa as-sabi fa qala, man abuk? Qala, abi ra'i ad-da'ni. Falamma sami'u dhalika minhu qalu, nabni ma hadamna min dayrik bidh-dhahabi wal fidda. Qala, la, walakin a'iduhu turaban kama kana, thumma alahu. Oo ɗoo hadiis, karamokooɓe ɓen hino inna mo hadiisu Jurayjil Aabid. Ɗen anndi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, fadlul aalimi alal aabidi ka fadli ala adnakum. Oo ɗoo hadiis no jeyaa ko ɓurata feɲɲinde on ɗon hadiis. En yi'ii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka ɓe maaki ɗoo fadlul aalim, ɓural ganndo, alal aabidi, e dow jeyaaɗo rewoowo Joomi mum mo ƴannga, ɓe maaki ka fadli ala adnakum, no wayi wa ɓural ko mi ɓuri ɓurɗo fanɗude e mooɗon martaba. Karamokooɓe ɓen non qayyadu hadha al fadl an yakuna hadha al aalim aabidun akthar mimma ya'budu hadha al aabidu al jahilu rabbahu. Aw huma mutasawiyani fil ibada. Amma aalimun ghayru aabidin la yusawi shay'an inda Allahi ta'ala. Ɓe wi'i ganndo ɓuroowo majjuɗo rewoowo Joomi muɗum on ko ganndo rewoowo Joomi mu'un. Amma ganndo annduɗo mo rewataa Joomi mu'un, o ɓuraa hay huunde majjuɗo rewoowo Joomi muɗum. Bal ooɗaa hino sinndi ɓuri mo. Oo ɗoo hadiisu hollay en, neɗɗo si wakkilike e dewal o jannga, o heewataa nafitorde dewal ngal. Ɓayri Jurayju ko ɗun heɓi mo. Kana aabidan muta'abbidan, walakin lam yakun aaliman. Ko ɗun si Cheikh Muhammad Salih ibn Usaymin, ɓe maaki, law kana aaliman, lakhtara ijabata ummihi ala salatihi, li anna as-salata kanat nafila, wan nawafil laysa aqwa min al-wajibat, wa ijabatul ummi wajib, was salatu nafila nafila. Falimadha ikhtara huwa as-salata ala ijabatil umm? Li'annahu kana abidan, walakin lam yakun aliman kadhalik. Cheikh Muhammad Salih ibn Usaymin no yewti ɗun ka Sharhu Riyadis Salihin, e ko wanaa kamɓe kadi hino yewti. Oo ɗoo hadiise heɗoɗen mo. Ko hollata ko ƴaggangol neene e baaba hino wona sabu du'aa maɓɓe jaaboo e dow ɓiɗɗo on. Yo mawɓe ɓen faamu kadi, Kuddi maɓɓe jaabike e dow ɓiɗɗo woo, si tawii o tooñu ɓe, o jaggiti e dow maɓɓe. Si wonaa ɗun, kuddi ndi aldaa e jaggitugol yaataa hay nokku. Ko waɗi ko ɓe jaabinantee, ɓe jaɓanee ko ɓe torii kon ko e dow tooñuɗo ɓe, hay si wanaa ɓiɗɗo maɓɓe. Yo ɓe faamu kadi, si tawii jiyaaɗo on ko joomi mun woni rewude, hara haqqee maɓɓe jaggitaaka e ngal ɗon dewal ngal joomi men, bi maanaa haqqee mo joomi men waɗani ɓe, huɗugol neɗɗo on fii himo rewde joomi makko ko aldaa e yeebugol haqqee maaɗa, ɗun ɗon kadi ko jaggitugol e haqqee Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Ɗii ɗoo piiji no haanaa mooɓindireede. Abu Hurayrata wi'i, wondema Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "Kaana Jurayjun yata'abbad." Oo ɗoo Jurayj ko jiyaaɗo jeyanooɗo e Banu Israa'iil. Himo rewaynoo joomi makko fii sawma'atin e tilli sohun. Fa jaa'at, ari, ummuhu, neene makko, tawi himo mahi tilli sohun waɗi kun dow. Ko ton o yaata o rewa joomi makko ka weddi. Qaala Humaydun, Humaydi ɗettuɗon e Abi Hurayrata wi'i, "Fa wasafa lana Abu Rafi'in." Oo ɗoo Abu Rafi'i sifanii men sifata Abi Hurayra, sifa Abi Hurayra on. Oo ɗoo Humayd e Abu Rafi, Abu Rafi hino hakkunde Humayd e Abi Hurayra ka sanad. O sifanii ɓe sifata Abi Hurayra, no Abi Hurayra sifanorii ɓe non, li sifati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wano Nelaaɗo on siforanii Abu Hurayrata non, ummahu, neene Jurayj, hiina da'atuhu, saanga o noddi ɓiɗɗo makko on Jurayj, ko honno o wa'unoo? Kayfa ja'alat kaffaha, ko honno o waɗirnoo junngo makko ngon, fawqa haajibiha, senngo dow mbay mbaykooji makko ɗi. Ɗoo ko kinaaya o ar, kanko neene Jurayj. Tawi Jurayj no waɗi tilli sohun ɓanti kun woni dow, himo ƴawi dow ton, mo hewtay ton ko maa ƴawa, mo yewtiday e makko ton maa tiggitoo. Neene makko ari tawi no fewti naange ngen, hino faalaa yiidude e makko. Tawi si waɗaali junngo ngon hoore gite ɗen ɗoo, waawataa ɓantaade yi'a ko faalaa kon, naange ngen haɗay ɗun yi'ugol. Ko ɗun wona, o ɗetti junngo makko ngon, o fawi fawqa haajibihi, senngo dow mbay mbaykooji makko ɗin, o wirni naange ngen, o ɓanti. Non o wi'i, "Yaa Jurayji, ana ummuk, ko min neene maa yurniiɗo yiiden." Hakada, e faami sifa on? Onsay, summa rafa'at, nde o waɗi junngo ngon ka hoore mbay mbaykooji, fii wirnugol naange ngen o yi'a dow, rafa'at, onsay o ɓanti ra'saha non hoore makko nden, ilayhi, faade e Jurayji, tad'uuhu, tawi himo nodda Jurayji. Fa qaalat, sonnaajo on wi'i, "Yaa Jurayju, ko an yo Jurayji, ana ummuka, ko min woni neene maa, ko mi neene maa. Kallimnii, jaabo lan ko mi won maa wowlande kon." Nde neene makko ari hewti, o salaaki ɓe jaabaade. Kono fa saadafathu yusalli, hawrondirtay o habbiranii julde. Fa qaala, o wi'i ka nder julde, "Allahumma ummi wa salaati." Joomi e hino, neene an no ley, o anndaa no mi fewndorii ka nder suudu ga. O noddii lan miɗo juulude. Joomi, yo mi taƴu julde nden mi nootoo neene an, kaa mi jokku julde an nden haa mi gayna. O miijitii ɗon ko honɗun e mun o suɓotoo, o suɓii kontingol julde nden haa o gayna so o nootoo neene makko. Ka o gaynata julde nden, tawi neene makko monike ɓay o nootaaki, yiltike yehi, o yilti o gayni, o tawi neene makko yehi. Fakhtaara, o suɓii duumagol salaatahu ka julde makko, fa raja'at, sonnaajo on hooti, ka o salminta tawi sonnaajo on hooti neene makko. Summa aadat, sonnaajo on artoy kadi, fi thaniya, ka ɗimmun. Fa qaalat, o wi'i kadi, "Yaa Jurayju, ko an yo Jurayj, ana ummuka, ko min woni neene maaɗa, fa kallimni, yewtidan." Tawi kadi, hawrondir kadi Jurayju no juulude. Kaana rajulan muta'abbidan, sertataa e dewal. Ko e ngal ɗoo dewal, e ngal ɗaa dewal, e ngal ɗaa dewal. Si tawii non neɗɗo wakkiloriiɗo nii e dewal, si ƴagganii neene mun ɓe huɗii mo jaaboto, ko neɗɗo mo alaa haaju e dewal ƴagganta mawɓe muuɗum moƴƴira mo? Moƴƴirtaa mo. Onsay qaala, o wi'i kadi, "Allahumma ummi wa salaati, Joomi, hino neene an noddii lan, hino miɗo ka julde maaɗa, ko honno mi waɗata?" Fakhtaara salaatahu, o suɓii kadi duumagol e julde makko nden haa o gayna. O salmini, tawi neene makko kadi yehi. Fa qaala, to onsay neene makko wi'i, "Allahumma, yaa an Allah, mi torike ma. Inna haadha, oo ɗoo Jurayjun ko Jurayj, wa huwa ibni, oo ko ɓiɗɗo an, ko min jibini mo. Wa inni kallamtuhu, hino mi yewtidi e makko hande wo, hanki wo, hande wo, fa aba, o salike, an yukallimani, nde o jaabotoo lan, himo e kun cuurun tun. Allahumma, ya an Allah, mi torike ma ɓay miɗo andi ko mettata o ko ndaarugol rewɓe jananɓe. Fala tumituhu, wata waru mo, hatta turiyahul mumisaat, haa hollaa mo ɓee rewɓe jeenooɓe o jarriboree ɓe. Ko ɓurata mo mettude kon, jarribor mo ɗun so o maaya ko o nootaaki lan kon. Andi ɗo kuddi woni? Qaala, onsay Nelaaɗo on ɓe maaki, walaw da'ata alayhi, sinno neene makko torino ɗon e dow makko, an yuftana, nde o jarribetee ka diina makko, o perda diina makko kan, la futina, o jarribeteno, ko waɗi Joomi men jaabinayno ɗun. Ko waɗi o uddii ɓernde neene makko nden e hoore ko tawata Joomi men newnaa yo salo nootaade ɗon. Qaala, Nelaaɗo on kadi ɓe maaki, on Jurayji kaana raa'iya da'nin, ko aynaynooɗo dammi tun wonno, yiɗuɗo dewal, kono ganndal hari ɗuuɗaa. Ya'wi, himo bakotonoo, ilaa dayrihi, faade e tillisohun makko kun, so o iwtii ka dammi, o alaa ko o waɗa si wanaa yahugol ka tillisohun makko, rewa Allahu tabaaraka wa ta'ala. Kono en anndi dewal ko ngal labinaa woo, si tawii jom maggal aldaa e ganndal maggal, ngal heewataa mo nafude. Si naa ɗun, salaatu naafila, julde naafiilo, si neɗɗo naati e ɗun, wano Sheikh Useymin ɓe maakiri, rahimahullah, o habbiranii ɗun, mawɗo makko arii noddii mo, anndaa himo juulude, maa hay si himo anndi himo juulude, tawii himo anndi si o nootaaki mo, ɗun udday ɓernde nden e makko, haray ko yo nooto mo ka nder julde. Si tawii le, aa'a, so o nootike mo tun yonataa, haray ko yo taƴu julde nden o nootoyoo mo, ɓe waynondira. Ko waɗi nootagol ngol ko waajibun, julde nde o woni e muuɗun nden ko nde naafiilo, naafiilo ardintaake e dow waajib. Ammaa non si ko e julde farilla o woni, neene makko noddii mo, haray farilla nootagol ɓe on heccaa farilla julde Joomi meɗen nden kadi. En senndindirii ɗi, hari ko e julde naafiilo o woni. Ko nde tawnoo mo haanunoo nootaade, ɓayri mo anndi neene makko noddii mo o nootaaki, ɗun udday ɓernde makko nden, o ronkii nootaade, onsay ko ɗun ɗon woni jarrabuyee on nde ɓe torii e dow makko, Joomi men jaabini. Onsay ɓayri neene makko wi'i, Joomi, mi torike ma, wata waru mo haa hollaa mo almuumisaat, woni rewɓe jeenooɓe. O jarriboraa ɗun kanko Jurayji, kono Joomi men sorti mo kadi e muuɗun, ɓeydani mo karaama mo o marnoo on. Onsay fa kharajat, yalti, imra'atun, debbo gooto, minal qaryati, ka saare himo jinda, fa waqa'a alayha, yani e makko, arra'i, aynoowo dammi, yani e makko, o sowi e nden yanande, fa hamalat, o sowi kanko debbo jeyaaɗo ka nder hoɗo ngon. Fa waladat, o jibini, ɓayri o jibini ɓiɗɗo on, tawi o alaa moodi, siɓɓe makko ɓen daranii mo, inni, "Honto ittuɗaa oo ɓiɗɗo?" Fa qiila lahaa, o wi'anaa, "Maa haadha, oo ɓiɗɗo ɗoo, ko hombo nii? Oo ko honto iwri?" Qaalat, sonnaajo on wi'i, "Min saahibi haadha dayr, ko woni baaba oo ko jonkun tillisohun, ko Jurayjul Aabidi yani e an." Tawi jooni, ko du'a on jaabo tun, kono Jurayji anndaa fii ɗun. Qaala, onsay Nelaaɗo on ɓe maaki, yimɓe debbo on fow baggitii, fa jaa'u, ɓe ardi, bi fu'uusihim, woni pikaasiije maɓɓe ko asata, wa masaahihim, e peeliije maɓɓe ko nokkata. Bi maanaa ɓe eɓɓi fusude cuurun kun haa gasa, ɓe nokka fow ɓe hibboya hara batte makkun heddataako ɗon. Ko ɗun si ko pikaasi e peeli ɓe ardi. Fa naadawhu, ɓe ari ɓe darii ley ɓe noddi mo. Fa saadafuuhu, ɓe hawrondiri kadi, tawi yusalli, himo juula. O no wakkilino julde ka. Arɗo wo ko honɗun woni tawde mo waɗde? Yusalli. Ɓayri o jaabaaki ɓe, ɓe noddii mo tawi mo juulude. Falam yukallimuhum, o jaabaaki ɓe. Qaala, Nelaaɗo on ɓe maaki. Ɗoo ko konngol Nelaaɗo ɓisii qaala ɗoo. Fa akhadhu, ɓe wattini, yahdimuuna, hiɓe yirbina ley, dayrahu, tillisohun makko kun. Falamma ra'a dhalika, nde o yi'i ɓe fuɗɗii soppude ley, ɓe fuɗɗii unude cuurun kun, nazala ilayhim, o tippi, o tawi ɓe. O inni, "Ko honɗun wonɗon mi liɓande cuurun kun?" Fa qaalu ɓe lahu, ɓe wi'ani mo, "Sal haadhihi, lanndii oo ɓiɗɗo. Oo ɓiɗɗo, yeetii men ko hombo woni baaba o, ko honto o iwri, ko ɗun addi men ɗoo. Sa wowlanaali men ɗun, men liɓay kuncuhun maa." Faamingol tun no moƴƴi ɗoo, banndiyaagal tun. Ɓe wowli mo ɗi ɓe faalaa. Ɓayri tawi ko ɗun ɓe ardi, qaala, o wi'i, fatabassama, o moosi. Summa o ƴetti junngo makko ngon, masaha, o mawli, رأس الصبي, hoore paykun jibinaakun heɓaali yontere kun. فقال, o wi'ani kun, من أبوك, an ko hombo woni baaba maa paykun? قال, paykun kun jaabii fownani wi'i, أبي, baaba en an ko on woni راعي الضأن, aynoowo dammi ɗin nokkel kaari, wanaa an ɓe tooɲe. Foppu naniri ɗum. Nelaaɗo on ɓe maaki, oo ɗoo ɓiɗɗo hino jeyaa e السبعة الذين تكلموا في المهد. Ɓiɓɓe njeeɗiɗo jibinaaɓe wowli tawi hiɓe e nder sanfayaagal, ɓe yontinaali tawo, oo ɗoo boobo no jeyaa e maɓɓe. O wi'i, baaba en an ko gorko aynoowo dammi nokkel kaari, kon yani e neene an mi heɓa, wanaa an. Ɓayri o deƴƴi, فلما سمعوا ذلك, nde siɓɓe debbo on nani boobo on jaabike ɗum woowaa. قالوا, ɓe wi'i, نبني, men mahay, ما هدمنا, ɗum ko men yirbini, men mahiray ɗum ko men yirbiniri, من ديرك, e tillisohun maaɗa kun, men wattiray kun jooni بالذهب, kaŋŋe, والفضة, e haalis. Jooni anndi ɗoo, ɓe heɓii ɗoo kaawasee heccuɗo ɓe. Boobo wowlii ko lanndaa, ɓe nanii ɗum. Ɓe anndii jooni oo ɗoo Jurayji mo fijirii mo, hara o heɓii fitina. Ɓe wi'i jooni yaafo yer ko men bonni ɗoo kon. Accu jooni men liɓa cuurun kun, men darnitoroo kun kaŋŋe e haalisi, yaafoɗaa yer ko men bonni kon. قال, Jurayji wi'i, لا, mi nelaa on ɗum. ولكن أعيدوه, wattiree kun, ترابا, leydi, ko mi waɗunoo kon, wattee ɗum, كما كان, ثم علاه, o acci ɓe ɗon, o ƴawi, o jokkiti julde maɓɓe. Ɓe mahi kun, ɓe watti haa moƴƴi, ɓe yaafinii, ɓe yehi. En faamii qissa on? Qissa on, ko kaawasee moolanaaɗo ko tawgol boobo on تكلم في المهد. O wowlii e booboyaagal. E tawgol kadi neɗɗo so yiɗii dewal tawi o janngaa, ko seeɗa o nafitorta ngal dewal so o nafitorii ngal. Tawi kadi neɗɗo on no haani faamude tuma piiji ɗin tumbondirani mo woo hakkunde farilla e naafiilo. Ɗin ɗiɗi, farilla e farilla, ko farilla e farilla. Farilla e naafiilo si tumbondirii, tawi ɗi waawataa yaadude kisan, haray ko farilla on ardintee, naafiilo on nennitee. Ɗum ɗon hino jeyaa e ko faameten e darsu on. خامسا, no jeyaa e neediiji ɗin, woni خدمتهما, gollangol ɓe kamɓe ɗiɗo, neene e baaba kurkanooɓe. روى النسائي بسند حسن عن معاوية بن جاهمة السلمي رضي الله عنه، أن جاهمة, wondema oo ɗoo neɗɗo, أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك، فقال: هل لك من أم؟ قال: نعم. قال: فالزمها، فإن الجنة تحت رجليها. Oo ɗoo hadis ko hollata ko kurkanagol yanganoo neene e baaba, hino jeyaa e neediiji e haqqeeji maɓɓe. Oo ɗoo Imaamu Nasaa'i ɓe fillike بسند حسن عن معاوية بن جاهمة السلمي رضي الله عنهما، أن جاهمة, wondema oo ɗoo gorko, رضي الله عنه، جاء, ariino, إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال, o wi'i: يا رسول الله, Nelaaɗo, أردت, miɗo faalaa, أن أغزو, nde mi yahata jihaadi. وقد جئت, mi ari, أستشيرك, miɗo diisinoo on, yo mi yahu, kaa mi yilto. فقال, Nelaaɗo on ɓe maaki, هل لك من أم؟ Ene hiɗa wondi e neene maa, neene maa no woodaa? قال, Jaahimatu wi'i, نعم. قال, Nelaaɗo on ɓe maaki, فالزمها, yahu wonaa takko neene maaɗa, gollanaa mo, kurkanoɗaa mo, yanganoɗaa neene maaɗa, فإن الجنة تحت رجليها, aljanna maaɗa on a heɓii mo woo senngo ley koyɗe neene maaɗa. Si ɓe jaɓanii ma, a ɗigganii ɓe, haa ɓe weltanike ma, haray a heɓii aljanna. Sa tikkinii ɓe, a ɗaɓɓiroyi aljanna ɓaawo goo, ɓaawo nde tikkinɗaa ɓe, a heɓataa ɗum. Ɗum ɗoo hino jeyaa e ko jannata en tawgol خدمة الوالدين من الحقوق والآداب معهما. Hara neɗɗo jaɓataa jooɗaade mawɗo mum kurkoo, mawɗo mum yango. Bal hiɗen anndi hadaf ɓurɗo moolaneede e ɓiɗɗo on, ko ko fowtina ɗum woni hoore neɗɗo jibinoowo ko faandotoo e jibingol. Si tawi non ɓiɓɓe ɓen jaɓaali daraade yanganoo mawɓe ɓen fewndo ka ɓe waawata, tawi le fewndo ɓe waawunoo ko ɓiɓɓe ɓen ɓe wonnoo yanganaade, haray golle ɗen junnitike moƴƴa kaanii buy. Sadisan, jeegaɓun ɗun e dame ɗen woni addu'aa'u lahuma, ko toranagol ɓe kamɓe ɗiɗo ba'da mawtihima, ɓaawo nde ɓe maayi, wal istighfaaru lahuma, e insinanagol ɓe. Li qawlihi ta'ala, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Allahu tabaraka wa taala wi'i e suuratu Al-Isra: وقل رب ارحمهما, Joomi, mi torike ma yurme neene an e baaba en an, كما ربياني, wano ɓe ne'irnoo lan, صغيرا, tawi ko mi tosokun, no ɓe yurmiranoo lan ɗon non, mi torike ma yaa yurmire ɓe non kadi. Imaamu Muslim ɓe fillike عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, ɓe maaki: إذا مات الإنسان, si neɗɗo on maayi, انقطع, taƴay, عنه, gaa e makko, عمله, golle makko ɗen, إلا من ثلاثة, si wanaa e golleeji tati. إلا من صدقة جارية, bi maanaa sadaka mo accunoo ɓaawo ɗoo na hoore mun no yaha, wano aawugol leɗɗe hara hiɗe ɲaame, waɗugol koloyru hara ndiyan no ƴooge, darnugol juulirde hara hinde juuliree, ɗun no jeyaa e sadaqa jaariya, muulugol defte hiɗe jannge nafitore, أو علم ينتفع به, maa ɗun ganndal ngal o janni o acci ngal no nafitoreede, أو ولد صالح, maa ɓiɗɗo moƴƴo, يدعو له, hino toranoo mo. Ɓiɗɗo si moƴƴaali, wata baaba makko tanƴinor mo toraare e makko. Si o moƴƴii non, o yeggitataa mawɗo makko on, o toranto mo. روى ابن ماجه بسند حسن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله عز وجل ليرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة فيقول: يا رب، أنى لي هذه؟ فيقول: باستغفار ولدك لك. Imaamu Ibnu Maajah ɓe fillike, tuuginande nden no laaɓa, no ɗetta e Abi Hurayrata radiyallahu anhu, wondema Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qaala, ɓe maaki: إن الله, Allahu on عز وجل, ليرفع, hino ɓantira, no ɓantana, الدرجة, daraja on, للعبد, wonande jiyaaɗo, الصالح, moƴƴo maayuɗo on, في الجنة, ka nder aljanna, o ɓeyda mo ɓantude daraja. فيقول, jiyaaɗo maayuɗo on wi'a: يا رب, ko an yo Joomi, أنى لي هذه, ko honto iwtiranimmi ɓeydaneede oo ɗoo daraja? فيقول, Joomi men wi'a: باستغفار ولدك لك, ko sabu insinagol ɓiɗɗo maaɗa on wonandema mi ɓeydiran ma ɗoo. Jaka si ɓiɗɗo yeggitaali mawɗo muuɗum, mawɗo on nafitoray ko ɓiɗɗo on woni ɗum waɗande kon ɓaawo. Ɗen toro Allahu tabaraka wa taala yo arkisu en daranaade ɗii ɗoo haqqeeji jonniten mawɓe ɓen. Allahu subhanahu wa taala dandu en yeggitugol ɗii ɗoo haqqeeji yeeba ɗi. Ɗen toro Allahu subhanahu wa taala arkisu en enen kadi ɓiɓɓe darantooɓe en ɓe yeggitataa en, jonnitooɓe en ɗin haqqeeji wano Joomi men weliraa non. Ko waɗi ko ɲamaande كما تدين تدان. Hara eɗen waawi feccude darsu on daro ɗon, inchallah. Haa e yontere hannde kadi, ƴetten ko heddii kon gayntoɗen, biiznillahi ta'ala. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.